fi yuh woman, yuh tek yuh eye offa mi. A fi yuh same gyal a cry offa mi. Now a fight fi di set weh yuh fly offa mi. And a drink sweet wine so fi high offa mi. Mi turn up inna di dance, gyal a cry offa mi. She seh mi have di remedy fi high. Yo, if yuh know, yuh know. Yuh see dem yah? A di baddest man dem yah a Jamaica, yuh know. Nobody nah fuck wid dem yah a Jamaica, yuh know. Dat really a di biggest Kartel fan, yuh know. Di dawg a look pon Kartel seh like, yo, yuh a real youth, yuh know, Gaza. Yuh a real youth, yuh know. Mi see a real dawg when mi see a real dawg. Yuh know why? 'Cause mi is a bumboclaat dawg. And dat dawg a bumboclaat. Yuh nuh seh no security guard and nobody nuh deh deh. A premium VIP di dawg have, yuh know. Dawg a look pon Spice and a seh, yo, Spice, don't do it. Don't do it to Sidem. And a look pon Sidem and a seh, Sidem, don't look Sidem, don't look at it. Spice dash up di leg pon Kartel and him a look and him a seh, bumboclaat. Lord God, a wah dis, man? Kartel is not just a Jamaican icon. He's a global icon, yuh understand? Put respect pon di teacher name. Yuh mean? Wah dat under mi nose? I'm out.